Pasian in ah hun pha khat hong gelsak kik in ah, i Lai Siangtho sinnate tuni zom thei kik ding i hih manin ah hun pha hong pia Topa tung lungdam mahmah hang. Nungkal zong kipelh suak in ah lai hoih lohna hangin ah, tuni pen Samuel masa lian 25 sung en ding in ah gelna nei hang in ah, beisa in ah 24na zo khin hang in ah, David le Saul a kihona, a lian 24 a tawpna lam tengah tua nung in ah gen hang in tuni 25na pan le hang. Hih tengah i ngaihsut masak ding, i phawk ding ci ni hiam maw, i nisim nuntakna, khang khat bek mah kinungta in leitung pen, tua sung in ah i kizoppih, i kimuhpih, i kituahkhakpih cih khawng a tuamtuam om in ah, tuate zong ei i nuntakna ni Pasian in ah hong piak ahih mah bangin ah a thupi vive na na hi in ah, mi tawh kizopna hi zong kisukkhakna pen tapidawte diakdiak bangin ah kisam mahmah ahihna zong phawkhuai sa ing. Bang hang hiam cih leh kha thu bang i et ciangin ah ei kia picing cih bang ki-om thei lo hi. Mi mah tawh i kikholh teh, mi mah tawh i kisukkhak teh, mate, kuamah tawh kisukha lo a, kuamah i hehsakna om lo a, lungduai mahmah i cih bang khawng kisin thei lo maw. A thu a kigen bek dingin i sinna tak om lo. Ahih mah bangin ah mi tawh kizopna hangin ah i kha nuntakna mahmah zong a khangto a picing zaw kihi thei. Ahih banah mi tawh kizopna limlim ahih leh ei a dingin zong Pasian hong gelsak ahih mah bangin ah thupi in ah, i neu tung khawng a kipanin ah hi ci-in ngaihsun le hang, i kituahkhakpih, i kisukkhakpih pen tam mahmah mai ding mate. Ahi hang a huamin en leng pawlkhat pen om nawn lo, pawlkhat pen om lai, pawlkhat pen kimu nawn lo mate. Hia hun khawng a kei bang ka ci ngaihsut kik ciangin ah lawmta bang a kithuah in nuam kisa mahmah in ah, ahi hang hun hong paipai in koi teng khawng a tung mang hiam cih nangawn kithei nawn lo in kiphawk nawn lo mai. Khat veivei bang kua hi a cih phial mawk dih, a nidang a i kinak kholhpih luat khawng pen i theih nawn lo bang na na om mai kei cih bang maw. Mi pen tua dan kihi in ah, kisi cih bang ahi zong tua ciangin ah kikhen, om nawn lo, i omna kibang lo mun tuam tek a om cih bang hi zong, i nasepna kibang lo ahih mah bangin ah i lampi zuih zong pawlkhat kibang lo khawng zong ki-om ngeingai. In tua bang bilbial teng kawmkal ah a thupi mahmah a i ngaihsut det ding a bang hiam cih leh Pasian pen tawntung Pasian, a nungta Pasian ahih mah bangin ah amah lo in lah bangmah i hih theih ding a om lo bek tham lo in ah, a dangte a si a mang tawh om nawn lo tawh om hang mah pen tua ci pek mah lo maw, a tawntung a om Pasian ahihna tua ciangin ah i thu umte a ding bangin ah maw, a tawntung a amah tawh a mangkhawm dia Pasian in ah hong hotkhiat ahih mah bangin ah i hamphatna zong hoihtaka ngaihsun a, tua lo in ah bangmah hi thei lo. Pasian tawh kizopna lo in ah leitung nuntakna pen a mawkna ahihna phawk gige a, mi tawh i kizopnate hi zong na khempeuh ah a thupi mahmah le ei nuntakna a thupi deuh i sak zong pawlkhat a om sam hangin ah, Pasian sanga a thupi zaw peuhmah kuamah om lo hihna zong ngaihsut huai phawkhuai mahmah ahihna hi tengah mu hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian pen i yosin khawng a zaih uh ciangin ah wethu khawng om in tua cianga tua wethu tungtawna khatin a zat ngial khawng ki-at in tuate a tayoh sawng ding khawng kiseh in ah tuate yosin khawng kizah in a lima hong piang ci mai ni maw. In tua dan hong pai toto mah banga Pasian pen nuntakna na khempeuh amah hi in, amah i zia ding, i nuntak ding zong amah mah in ah hong gelsak. Tua ciangin ah i kidena i gen mah bang i kituah khakpih ding, kimuh khakpih dingte zong amah mah in hong pia. Tua ciangin ah tua nuntakna i video bang hi a zatkal sungah ei zong ong hel mate, ong hel in ama gelna banga ong paisak, ong tangtungsak cih bang hi in ah, tua bang nuntakna sungah ama lamlahna bang hoihtaka i zuih leh ei a dingin ah hamphatna, tua ciangin ah ama deihna tangtunna ahih mah bangin ama lungdamna hi ding a, ahi zongin ah ama i ong lamlahna bang zui lo a, ama thu ahi zongin ah, amah mah ahi zong nial a i om leh tua pen nuntakna dingin ah khasiathuai mahmah ding, bing mahmah ding ci mai ni maw, bang mahmah kimang lo ding ahihna phawkhuai mahmah hi. In tua mah bangin ah David zong hih tengah en le hang, a diakin ah hih tengah a lian 25, 26 te bang et ciangin ah mi tawh, midang tawh a kisukkhakpihte thu tawh kisai zong na kigen in ah tua lakah Samuel le Saul bang bel a kitheihsa uh ci ni maw, a kitheih mahmah sa uh ahi zongin ah, a muh, a kimuhpih thak hih tengah Nabal le a zi Abigail te khawng pen hih teng mun bekah a kimu pan uh cih dan khawng na na hi in ah, tua den a i cih mah bangin ah hih lai munah zong a beisa a kitheihpih, a kikholhpih le Pasian i zat le amah mah sathau a nilh ahi Samuel bang ong si in ah, a mailamah amah tawh a kizom kha nawn lo zong ong hi ding hi ta mate. Hih a neu khatna i et ciangin ah, tu-in Samuel a si hi ci. Israel mi khempeuh hong kikaikhawm in ama sihna hangin kap uh a, Ramah ah ama inn ah a vui uh hi. Tua ciangin David kithawi in Paran gamlakah a paisuk hi ci. A neu khatna ah Samuel sihna hong gen hi. In Samuel sihna tawh kisai in ah hih kamsangpa ci dih a maw, thukhenpa pen a sihna Lai Siangtho sungah hih tengah 25 a neu 1 le tua ciang 28na, a lian 28na neu 3na zong ong gen in ah, a sih ciangin ah mite kap ngeingai, dah mahmah tek ci ni maw. In ah amah ong kikaikhawm in ah amah sih hangah ong kap uh, tua ciangin ah a vui dingin tua bangin ah ong om uh mate. In hih tengah Israel mi khempeuh ci in ah, Lai Siangtho siamteng gen ciang a mi khempeuh hi lo in ah, a makai deuh teng ci ni maw, a makai deuh teng ama mipi ta ngah ding uh hi mah bangin ah, tua mi khempeuh mah bangin ah kisim sawk ve maw. In beh makai teng khawk ong pai, tua ciangin ah ama, hih Samuel i sihna a nung pen zahtakna piakna ong nei uh mate. In Samuel pen ama nuntakna et ciangin ah Pasian a um tinten le Pasian a dingah a hangsan in ama hangin ah zong a gam uh nakpi taka kikhelna zong ong piang. A diakin ah a gam thu ah en le hang, a kithuhual khol lo maw. Gam thu vai, gam vai tawh kisai bangah tampi tak ong khangtosak ci ni, tuate kumpi kipat nadingin zong amah mah tawh ong kipankhia. Amah mah tawh i cih ciang amah a kumpi bel hi lo in ah, a sathau nilh cih khawng a Pasian ong zat hi in, ama nasepna tungtawn in ah kikhelna tampi tak, amau i gam thu ahi zongin tua ciang biakna mahmah zong tua mah na na hi in ah, mi thupi le upna tak tawh Pasian a dinga hangsan a, a nungta khat ahihna kimu thei hi. In hih hun laitakin ah Saul le Samuel pen bel amau ki bangci dia, Kawlte pau le kisengka kei uh in ah, Pasian thu mang lo mawk ahih ciang kumpipa un Samuel kamsangpa pen lungkim lo mate, amau i kizopna pen lem khol lo ci ni. Kum 7 val bang tua bang a om khin uh hi in ah. Hih tengah thu i et ciang Saul zong Samuel sihna pai kei le kilawm hi maw. Na a hiang a nung lamah en le hang hih a lian 28na bang i tun ciangin ah tua a sisa Samuel pen ama huh dinga sam kawikawi in ah, Saul a zong a tuampih khat ci hiam. Tua dan teng hih tengah Samuel sihna hong kigen hi. In ama nuntak sung i et ciangin ah mipite in bel Samuel thu mang den het lo mate nuntak lai in ah, a hiang in ah, a sih ciang a, bangci ti a, zahtak piakna pahtawina pia ding a hong kikaikhawm ngeingai uh ci ni maw. Hih pen ei lam vai mahmah ci zong ci leng zong khial kei leng kilawm sa. Mate mihing vai ci ding hiam ah, a nuntak lai khawng a thu khawng kimang lo, ki-awlmawh khol lo, ahih kei leh i sep ding bang a sem khol lo. Mate innkuan sung khawng ahi phial zong in ah, a hiang a sih ciang a hanciam mahmah zezen maw. Nuntak lai nek zawh lai a, an nek ding, nek khat nek nih ding nangawn kihuh nuam khol lo napi hangin i sih khawng ciang a, leiba liang a gan bang kigawh kawikawi kei cih dan khawng. Ina, Israel te zong tua bangmah nana hi mahmah bilbel uh cih ding hi te maw. Hi tengah Samuel nuntak lai khawng a thu mang khol lo a cih bang a Pasian tung pan a hong pai thupiakte bang mang khol lo a om hun zong om tham maw. Saul kumpipa mahmah hi zong in ah, a hiang in ah a sih ciang in ah hong kikaikhawm in dah mahmah hong kap kei uh mate. Mihing ngeina vai mahmah maw. Hih tawh kisai in Topa Jesu zong Mate lian 23na ah gen in ah, a neu 29 panin 31na, nitang lai a pu a pate hun lai ei om hi leng tua ci lo ding khawng ci a Pharisee te a kihona in, hih thu bel gen nawn kei ni in ah, ahi zong a thu dan maw, a thu dan, mihing pianzia pen tua dan hi lo mahmah ahihna mate. In i phawk khial het lo ding, i ngaihsut khial het lo ding in ah, i sih khawng ciang a i kipahtawi sangin ah i nuntak lai mah in ah thu khawng kimang leng pen ahi zaw, ahi ding bang ahi zaw maw. Ahihna hih lai munah mu thei hi a. Tua ciangin ah, Samuel lampang pan en le hang, mi kiniamkhiat mahmah ahihna mel kilang ahi maw. Hi tengah bang hang hiam cih leh, tekta in ah zong sikuan ta cih pen kinak thei mahmah. Lel napi in ah a cih ciang a, a han ding khawng, koi tengah koi ci ding cih khawng zong gel in bangci dia amah le amah kipahtawi nading a, mi theih ding, mi pahtawi theih nading a, ahih kei leh mi thupitsak ding a na khat peuhpeuh zong gen het lo mate. Ama omna a inn Ramah ah kivui hi ziau lel. Samuel peuhmah in cik mah a, ka sih ciang tua ci un mate. Gentehna in ah, amau ma tham khawng a tena Jacob te khawng bang en le hang, ka pu ka pate kivuina mah hong vui un ci khawng. Tua ciangin ah, tua nupite bang ahih leh a pasal kivuina cih dan khawng a kipan vaikhak un, tua dan a kihih khawng om thei mate. Amah pen tua hi het lo bangmah tua tawh kisai a kigenna zong om se lo. Ahi hangin ah Ramah ah ama inn huang sung mah ah kivui ahihna maw. Ramah ah ama inn ah a vui uh hi mah ci lel hi tengah, a neu khatna ah mi kiniam khat hi, kiniamkhiat khat hi ci leng pen kikhial thei, kikhial het lo ding mate. Saul bang tawh kilamdang mahmah Saul ve maw. Saul pen hih Samuel masa a lian 15 neu 12na bang i et ciangin ah, ama a ding a, a min ding a, mualsuang bang a phut kei maw, Carmel ah mualsuang phut, amah le amah kipahtawi, ahih kei leh kiliansak. A taktakin ah Samuel pen a pahtawi huai zaw, a pahtak huai zaw ci ding hiam maw, a ciapteh huai mahmah khat hi napi in ah, aman pen tua bang in ah bangmah sem het lo, gel het lo. Khamit vai mahmah zaw tham cih ni hi inteh maw. A kiniamkhiatna pen hih tengah kimu thei. Hih hun in ah David pen, hih a lian 24 a tawpna en le hang mun muanhuai ah a paito hi ci in ah. Saul tawh kikhen ciang a mun muanhuai lam a pai. In ahi hangin ah, hih tengah tual tengah mun muanhuai om laitak a Samuel si in, Samuel si ciang amah zong Samuel sihna mun ah va pai lo ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh, Saul i thukante khong om ding ahih ciang ama ding zong lauhuai hi ven cin mate. In, ahi hangin tua Samuel kiang pai het loin, hih a neu khat a tawpna Paran gamlakah a paisuk hi ci maw. A gamla zawzek a kihem sawk ve. A omna ngei sang maw, Saul tawh kigamlat zawk theih nadinga. Tua bang ei tu hun bang ding danin ah ngaihsun lehang hih pen man kei le kilawm pong ei ci ding hiam maw. Mi pawlkhatte ngaihsun nan tua ci ding hi. Bang hang hiam cih leh, Samuel pen ama i thudotpi a zong a neih, a makai zong hi, tuate, Pasian kamsang khat, tua ciangin a thukhen khat hi, a zahtak khat hi, amah ngiat zong sathau a nilhpa ahih cianga pahtawi mahmah le kilawm ahi maw. In a sihna khawng va pai dingin, va gal dingin, na tampi khawng va hihsak ding hi le kilawm pong e thu a. Ahi hanga tua ci het lo mate, amah Samuel a sih cianga Paran gamlakah pai cin a, a omna ngei sanga gamla zo ah pai lai. In hih tengah a phawkhuai mahmah pen bang hiam cih leh, David in ah Samuel a nuntak lai-a, a itna hi zong, a zahtakna hi zongin a hoihtaka lak ahih cianga, ama nuntakna lai lima tua banga a itna hi zong, a zahtakna hi zong lakin a thu khawng hoihtaka mang ahih cianga, hih a sih cianga zong mi laka va kilaka, va minsial kei zong a kul nawn se lo ci mai ni maw, va minsial kei zong a kisam nawn lo, a kul nawn peuhmah lo. A thupi zaw teng a sem khin ahih manin ah, tua pen thupi mahmah. In tena i cih mah bang ei a tawh kilehbulh pian kei mate, ei pen i nuntak lai khawnga kiphawk khol lo, ki-awlmawh khol lo, kithusim khol lo, ahi hang i sih cianga hanciam mahmah. Maw, minsial ding ahi zong tuate, kosah kiguan ding phial ahi zongin ah, nei lopi a leitawi lianga hanciam kei hi in ah, leiba lianga a kisem kei. Amah pen tua hi het lo mate, a nuntak lai hoihtaka a theih lai mah in ah, a itna hi zong, a zahtakna hi zong lakin ah a thu mangin ah tua banga om ahih manin a sih ciang tua banga mi lakah zong va kihel zong kul nawn se lo, phamawh se lo phial maw. Tua pen a thupi zaw hi in. Ei a pen tua hi het lo mate, a kilehbulh mahmah veve maw. I sih khawng ciang tua hong pai kik tak ei mate kici in ah. I sih ciang zong i hih luatpi ding zong om nawn lo zaw tham ci leng maw, i sih ma in ah i kisap teng, i duh i deih teng gentehna dam lo i le zong, i nat i sat ciangin a kisap dan, zato kah nading ahi zong maw, tua dan khawng kihih zawk ding tham hi in ah. Tuate khawng hih lo in a sih cianga lah kilang nuam vet se cih khawng pen ahi zaw het lo hi in. A mun khempeuh pah zo leng mah hoih ve maw. Hiang tuate pen pawlkhatte ngaihsutna min, min deihna, ahih kei leh mi i neu muh ding, mi i gen ban ding khawng ut loh man khawng peuh hi in, tavuan ci zong hi tuan khol lo hi maw, tua te pawl pen. Tua hi in ah, ahi a khan sung un ah Samuel in ah David pen sathau nilh, tua ciangin ah a nasepnate zong hoihtaka a panpih bek tham lo in ah, a kisap le zong na kem na dal mate in, a cian piak ding om le zong hoihtaka na na pia cih banga a na makaih hi in ah, amau gel kizopna lian banga en le hang, lungnop huai mahmah ci ding hiam maw, thupi mahmah. A upa pen in ah, a khang masa pen in, a khang thak pen hoihtaka pantah in makaih in ah, lamlak in huh in, tua a khang thak pen in zong ama i makaihna hoihtaka na na zui in, a thu na na mang in, mate cih khawng, a noptuak mahmah, a lungdam huai mahmah hi in. Saul bang hi in mah tua ci het lo mah, kilehbulh kei ci mai ni, thu mang nuam lo mawk ahih manin ah. Tua bangte khawng ngaihsun le hang, den a i cih mah bangin ah, a makai, a makaih, a pantah khat i thu hoihtaka a man manin ah, a sih cianga zong a om lo hang zong, ama dingin ah a poina om peuhmah lo. a nuntak lai-a a itna, a zahtakna hoihtaka lak khin, a hih theih banga a thu mang, a kisapna ah thu dot a nei mate cih bang khawng ahih manin ah, hihte pen a ngaihsut huai mahmah ahihna maw. In tu hun khangte bangin ngaihsun zaw lai leng, i pu i pate bel a hisa uh zong hi in ah, ei pen tu khang hi mawk i te maw, Lai Siangtho zong hoihtaka sinte hi teh, ngaihsut dinga a thupi mahmah pawl in ah, i koih ding ci mai ni maw. In Samuel pen khalam thu ah hoihtaka a mite a makaih, a pantah, tua ciangin ah, thu zong hoihtaka kidong ahih mah bang amah zong, Pasian tawh kop a ci ni maw, Pasian muanna tawh, hoihtaka mite a lamlak hi in ah, tua bang, lungsimte pen, makaite in ah i kisap mahmah lungsimte ahihna zong kimu thei. Nitang a diakin bang hiam cih leh Pasian i deihna, ahih kei leh Pasian i thupitsakte pen a dang teng sangah aman zong thupi a sa pen pah hi in ah, ama i nuntaknate i et ciang maw. In tua hun laitakin ah, a gam thu ah koici hiam, kumpipa in bangci hiam cihte peuhmah sangin ah, Pasian in bang gel a, bang deih a, bang, thupi sa hiam cih pen, a ngaihsun le a semkhia vivo, kamsang khat ahihna maw, thukhen khat ahihna kimu thei. Ciangah Pasian i lungdam nading, Pasian i lungkim nading pen na dang khempeuh sang, tua ciang amah mah i minthan nading sangin ah zong hoihtaka ngaihsun a, tua ding mah a hanciam tinten ahihna, kimu thei hi. Gentehna in ah Saul, a mite in ah, Israel te in ah kumpi nget ciang bang bel a lungsim na mahmah hi maw, amah makai hi maw, ka ciang makai khat amah kideih lo cih dan lung, tua dan dinmun hi maw, ka ciang amah sang a dang khat koih ding ut zaw hi ta hi ciang a thuak baih tuan lo ding maw. Ahi hangin ah Pasian in ah, Saul pen sathau nilh le a Saul cia nih pah lel. Mante Pasian i cih bangbang, Pasian i gel bangbang pen a mang ahihna. Tua zawh a sawt lo a Saul zong hong lem loh teh bangci Pasian in ah, David sathau nilh ding a sawl leuleu sem pah mah. Ama i khang in ah a muh lian lo hangin ah, tua Israel kumpi gam pen, a hoih zaw, a lian zaw, ahih kei leh a picing zaw ci mai ni maw, Pasian deihna tawh kituak a, hong nungta, hong om ding ahihna zong a mukhol mahmah ahihna mu hi hang. In hih tengah dena i gen mah bangin ah David pen tua mun muanhuai panin ah Paran ah pai in, tua paina ah a kimuhpih mah tua, Samuel ahih leh amah a beisa a, a kimuhpih, a kikholhpih, tua ciangin ah sathau a nilh pa Pasian a lamah a makaih pa, ahih zah khat in ah ci ni maw, a kum zong tamta teek ta in ah hong nusia in, tua khit teh mi dang tawh a kimuhna tun hong pai in ah, a neu nihna, tu-in Carmel ah nasep a nei, Maon khuami khat om a, amah hau mahmah hi. Amah in tuu 3000 le keel 1000 a nei hi. Amah in Carmel ah a tuute mul a met hi. Tua mipa min in Nabal hi a, a zi min in Abigail ahi hi. Tua nu in tei in a melhoih a, a pasal ahih leh, ngoltol in a gamtat, sorry, a gamtat a sia hi. Amah pen Caleb innkuan pan ahi hi, ci mah. Amah i, background zong kigen, Caleb innkuan, Joshua tawh kithuah pen mah, Israel te in ah Canaan gam, a etsimna vua mi 12 lakah Pasian muanna tawh zo ding hi hang ci a gen Caleb i innkuan sung pana piang hi. Ahi hangin ah amah pen, amah i hihna hi tengah, pawlkhat hong kigen suk in ah, ngoltol in ah gamtat sia ci mah. Tua ciangin ah, a min ngiat in a khiatna pen Nabal cih pen mihai cihna hi na. Tua min zong bel deihhuai mahmah sang ken te maw. Israel ten tua dan a, tua a behbul pa ci ding hiam ama i hong pianna Kaleb bang zong ui hi ngiat ei ve a khiatna pen. A pu pen ui hi in amah cianga mihai hi mawk lai in a. A min zong amau i hihna tawh kituaktuak dinga a kiphuak hiam bel thei lo hi maw. A gamtatnate zong tua mah hong hi takpi mate. In tua Paran a a omna i tua le tua Maon khua maw, tua kim tengah a beisa a, David te a om sung mah in ah, hih a lian 23na zong kimu in ah, Maon kim tengah a omna maw, tua gamlakah a lian 23, a neu 24 pan en suk leng. In tua tengah a om lai uh a kipan a, tua Carmel mual kim tengah a om maw, hih Nabal i gan honte pen hih David i mite in ah a na kepsak ci ding hiam maw, a na dahsak ahihna mu thei ang. Hih tengah a thugen kikna zong, David i nasempa thugenna zong tampi tak kimu thei in ah, a nuai a simsuk le hang. In tua i et ciangin ah, a kingetnate uh ci ni maw. I etteh Nabal pen mihau hi in, dena gen mah bangin mihau hi ci mah ci maw, i Lai Siangtho in ah mihau hi in ah, a hau zong ci bek kihau mahmah ci lai maw, a neu nihna amah hau mahmah hi. Tuu 3000 le keel 1000 nei ci maw. Tua zah nei bel hau mah ding mate. Tu laitak khawng in ah, khamtung lam bangin a sial tua zah nei kici leh, a kisai ve a maw, 3000 cih pen tawm hiau lo sam en ciang a, a hauh ding dan mah kimu thei pah pian hi in ah. Mihau ahi hangin ah cing lo. Hau napi in cing lo, cil mahmah tinten khawng hi leh kilawm maw. Tua hi in David te pen tua Nabal te i omna kim teng tun kik ciang a, tua hun laitak pen tumul met hun ci, tumul met hun cih ciangin ah an lak hun mah, pawi bawl hun, so ve an lak hun, ken pawi bawl hun, pawi teng a om hun mah. Samuel nihna lian 13na kimu thei in ah. Tua hun pawi hun ahih mah bangin ah David in ah ama lametna pen Nabal in ah a beisa a zong a tuute a gante khawng amau kepsak zel, kepsak uh ahih ciangin tua zong lungdam tei ding ahih ciang ci a bang hiam khatpeuh pia ding a ngaihsun hi leh kilawm hi maw. A kampau a nget dante zong i et ciangin tuate mah bulphuh, a beisa a sepsaksate mah bulphuh in ah. A taktakin zong amau a kibang hiam, kilawm mah a kituak mah hi, a sep thaman uh maw. Bang hiam cih leh tua a beisa a i gen a om mah bangin ah an lak hun ahih kei leh tua tumul met hun cih khawngte ah a kim a pam ah, khuate galte in ah, va nop mawh mahmah den ahihna maw, a baihna pen a baihsa a deih uh zong hi mawk ve. Tua dan hun sung ahih ciangin tuate i hih guta ahih kei leh mi in ah a sut theite i khut sung pan a zong a hotsak, a kepsak uh ahihna maw. Tua teng khawng zong hong gen suk in ah, aman zong tua ding a, tua danin ama ding kisepsak ahih ciang ci in ah zong, na hong it lote ding ci a zong a ngaihsun mahmah hi maw David in ah. Ahi hangin ama ngaihsutna tawh hong kibang het lo in, a thu in bel hoihtakin lungdam thei hi leh, tuu 3000 le keel 1000 a neipa in ah mi 600 an nek ding bel pia sam ding ahi maw. Bang hang hiam cih leh amau i nuntakna mahmah kikham liang a, ama i hauhnate a beisa a kepsak uh mite ahih manin ah maw, midang zong hi sam lo, amah a huhte, a panpihte, hoihtaka a kepsakte mah ahih manin ah, piak thadah huai het lo ngel dei maw. Mi bangci dia, lungdam thei in la thu ngaihsun thei hileh, nget zong a kul lo phial a zong, a va piak huai lo ding hi bang, pawi hun sung diakdiak bangah, pia leh a kilawm mahmah ding hi na. David te a ding zong i ciat ciangin a mi 600 nek ding pen thu baih het lo ding mate, mi 600, gam le mun kicianin lo kho in cih bang zong lai mawk nung gam laka om uh hi mawk ei ci, tua teng nek ding zong bel, thu baih het lo ding. Tua ciang a, David in a mite lak pana mi 10 sawl in a, thu teng zong hoih taka a gensak. Tua ciangin a, a pawi bawlna vuah sam le zong a ut hi pah le lai maw, a sap dinga zong a gen hi na. Ahi hang Nabal in a na na mang lo maw, na na nial ahihna kimu thei. In ama i gamtat zia, ama i hihna a kigenna hi tengah i muh mah bangin a, ngoltol in a, a gamtat sia hi ci mate. A neu 3na ah, a Nabal pen. In a pu min zui mah zong pai suksuk zong hi mai ding hiam. In ama i pianzia mahmah zong tua hi na, mi gen hakpi, tua ciangin a gilo, a thangtat ci mai diam maw. A hoih lo a gamtat, a gamtat sia mi khat ahihna. In, a neu 17na bangah, en le hang. Ama i hihna pen, hi tengah a nasemte khat a genna ah, mi tatsia ci mah. Tua ciangin a tawpna pen ah kuamah in amah a hopih thei lo. Kineh thei lo. Ngoltol lo mahmah, gamtat sia in hi vangvang kei, hi vangvang kei hi le kilawm hi maw. Hi bua hang le zong hang, ahih kei le zong hi manggawp hi le kilawm hi, sapong kai. A min zong mihai hi maw kai ciam maw. Hi tengah ama i nasemte khat ngiat le tua ciah a zi ngiat in zong, ama thu a gen uh cianga Belial ci na, tua i ta ci maw. Hi tengah a neu 25, dena i sin sawm, i gen 17na, tua ciah a neu 27, 25na nuai en le hang, a zi Abigail ngiat in bang ci gen hiam ci le, ama min in Nabal hi a, haina in amah tuamcip hi. Ci maw, tua ciangin a neu 25 a tunglamah hehpihna tawh ka topa in hih Belial ci na. Tua pen kua gen, Nabal thupi sim kei in ci. Belial ahi Nabal pen thupi sim kei in ci na. A zi Abigail in a, David kiangah tua banga a genna maw. In Belial i a khiatna pen bang hiam cih leh kimanna nei lo cihna hi mai maw. Kawlte pau le hang, a tong ma ciah maw. Bangmah kimang lo cihna. In Lai Siangtho lui a zong om mahmah in, hi tengah, Hebru lai panin a Belial kici na. Tua pen bangmah a kimang lo. In Lai Siangtho lui bangah, kuate khawng a gen ciang kizang hiam cih leh mi gilote, tua ciangin a, thukham a palsat maw, mi gilo, tua ciangin a, na hoihte deih lo a maw, na hoihte mudah a, a hoih lo gamtat a gamtate cih khawng mun tam simsim ah a kimu thei hi na. Tua ciangin Lai Siangtho thak en leng bel, hih kammal pen Belial cih pen Satan zong a genna ahihna maw, Korintu nihna a lian 6 a neu 15na bang kimu thei Paul in a, tua a laikhakna maw. Belial le Pasian koici bangin a omkhawm thei ding hiam mate, ci-a a genna in Satan zong a genna ahihna bangmah a kimang lo cihna maw. Tua bang mi ahi, ahi ve hi tengah Nabal pen maw. Tua hi na, Amah a tumulte met in a om laitak a, David in a tangval 10 sawl in a Nabal kiangah, Carmel ah paito in a Nabal kiangah ci, pai in ka min tawh va hopih un, ka min tawh ci tektek maw, hih tengah David min tawh hopih ding. Tua ciang ama kiang bang ci ding hiam cih leh, nang tungah nopna om ta hen ci. Na innkuan tungah nopna om ta hen. Na neihsa khempeuh tungah zong nopna om ta hen. Na khempeuh tungah nopna om ding na hi maw. Nang tungah om hen, na innkuan ah om hen, na neihsa khempeuh tungah nopna om hen ci. Thupha pai in tua tawh va hopih. Tua ciang tumul met hun ahih lam thei, tuate pawi bawl ding, an nek ding om ding mate. Tua in na tuucingte kote kiangah a om sungun gimna ka pia kei uh a, Carmel ah a om sungun zong amaute kiang pan a pelem khat beek a om kei hi. Amau pen nawngkaisak lo, cih thet a nate uh kepsak, tua ciang pelem khat beek om lo maw. Na tangvalte dong lecin amaute nong gen ding uh hi. Pawi bawl ni-in ka tangvalte hong paisak ka hih manin maipha na musak in. Mate, David i kampau dingah tua bang gen hi na. Pawi bawl uh, tua tengah tangvalte paisak, tua ciang maipha na musak in. Na khut sungah na neih peuhpeuh, na nasemte le na tapa David tungah hehpihna tawh hong pia in va ci in ci. Amah a nek ding uh a ngen. In tua bang a va cih uh cianga pia cih thadah heh lo mahmah lai. Ahi ve maw, hih pa pen. David tangvalte in tua bang Nabal tungah va gen, a gen uh cianga Nabal in bang ci. David kua hi a, Jesse tapa kua hi hiam? Tulai hunin a topa kiang panin a taikhia nasem tampi om hi. Keimah in ka tumul mette a dinga ka gawh ka sate, ka anlum le ka tui la-in koi pana hong pai cih ka theih loh mite pia ding ka hi hiam? A thei lo zong a kineih hi lo mahmah ding maw, bang hang hiam cih leh a theih luat ding lam David in zong thei. Tua ciangah ama min tawh paisak, ka min tawh va hopih un ci tektek. Ahi hang hih pa pen hong heh lo mahmah in a thei lo banga kam hong pau. Mate, ni tengah i Lai Siangtho lian ah a heh in tua cici in a kammal lian ah om lo hangin a, i Lai Siangtho dangte i et ciangin a, na tawng gawp, na tai gawp ci diam maw? Na otsan gawp. Tua banga na om in a, na pia vet lo hi lai. Mate. Tua ama kammalte pen hih a neu 10, 11 dena i simte ah kimu in a, a lungsim kitel mahmah pai maw, hih a lungsim ah bang angsung theipi khat ahihna, tua ciangin a kiphasak, kiliansak ahihna, mi thusim lo le mi langdo mi khat ahihna maw. In Abigail bangin a, a zi Abigail bangin David pen kumpipa a ci a, neu 28 le 30na bangah. Ahi hangin a, kumpi ci ta ciang ka topa ci. Ahi hang Nabal in a David pen a nasempa kiang pana a taisim, a topa kiang pana taisim nasempa ci a, na na gen maw, dena i simna a neu 10na ah. Tua cianga ama i kampau le ama i ngaihsutna zia a i etteh Nabal pen Saul lamah nak pan lo mahmah in David pawlpi het lo ahihna maw. In a lungsim le a kampau tua banga hong kilakkhiat teh, hih ci et lehang Pasian peuhmah kihtakna, kha thu peuhmah awlmawhna om ngiat lo. A neu 11na a kammal zatte bang i etteh, keimah in ci, ka gawh, ka sa, ka anlum, ka tui ci suk ngekngek in a, ka theih loh mate, mite pia ding ka hi hiam ci kammalte i et ciangin a, hih pa pen kiphasak lo mahmah ahihna, amah le amah kithupisak lo mahmah ahihna pen kimu thei maw. In tua ciang ama i hauhna limlim zong Pasian hang hi cih peuhmah kam khat zong gen het lo maw, amah le amah hi a kisa lo mahmah ahihna kimu thei. Tua teng hong ci ngeingei khit cianga David i tangvalte zong hong ciah kik in ah, a kampau teng a thugente pen David kiangah hong gen uh. Tua bang gen cianga David pen a kheh lo mahmah in ah, a thu dang zong pau nai lo in, na namsau ciat uh kuah un ci. A mite sawl, namsau kuahsak. A mite zong namsau kuah tek pah maw. A neu 13na en le hang. Aman, amah mahmah in zong a namsau kuah, David in zong a namsau kuah hi ci. Tua ciang tua ni a kuankhia, mi pen 400 bang hi in ah, mi 200 in ah vante nga ci. A giahphual ah 200 om, 400 kuan, tua paikhia lian. Tua teng, tua dan thu teng hong piang ci ni maw hi tengah. Tua hi in ah, a Nabal i hopih dan, a na han buabuana teng hi tangvalte in ah hong gen cianga David pen thakhat thu a hong heh lo mahmah in ah, a thuk dinga maw, a thuk dinga hong kithawi pah lian na na hi. A hehna, a thuh nading cia maw, kiciamnate ci ni in ah, hih tengah a nuai lamah kimusuk in ah, 21na khawng pan en leng maw, ama i hoihtaka a bawlna, ama i hoihnate pen a sia hong thuk ci. Tua ciangin zingsang khuavak ciangin a neihsa khempeuh van maimang ding cia kithawi in ah hong kuankhia. Ahi ve maw, heh lo mahmah in ah van mang dinga hong kithawi. Ni ci ngaihsut le hang, ama nuntakna thah dinga a delhdelh, a vau den kei Saul bang pen lah maisak zo kawikawi napi in ah, nek ding a nget cianga a pia lo Nabal pen maisak loin thah dinga hong sawm ahi ve maw, David in ah. In Nabal i kampaunate zong ama i hihnate i etteh lungdam thei lo bek tham lo in ah angsung thei mahmah, angsung khual mahmah mi khat bel hi peuhmah hi ve. Ahi hang hihte pen bangci ding a, sih nading khop a mawhna bel ahi lo hi maw. Capital crime ci in ah, sih nading cianga mawhna bel hi het lo sa. In Saul in ah David pen haza vilvel in ah, ama i lungsim sunga om banga maw, ama tunga mawhna a bawl kiuhkiuh lo tua David pen thah dinga sawm den kei, ut lo mahmah, that nuam lo mahmah hi kei maw. Tua dan lungsim pian mah hi tengah David zong ama i ngaihsutna tawh kituak het lo a, Nabal in ah hong dawn teh, a na pau teh maw. Ama i bangci dia, a hehna in ah a thukhualna le a deihsakna teng, ahih kei leh ama i hoihna teng pen hong zo in ah, ta lungsim ah hong heh lo mahmah in, a hun dangte ah na khat peuhpeuh hi teh Pasian dong in ah, tua tawh kituak a gamta in napi hi tengah Pasian zong dong man nawn lo in thakhat a hong kithawi mi teng tawh hong kuan na na hi mate. Tua hi in ama i lungsim sunga ama i ut khat, ama i sung pana a phu tentan khat ahi tua thuhkikna ahih kei leh phulakna a sem dinga hong kipan na. Tua hi in ama geelna bang lian in ah hong tangtung hi leh, hong gualzo hi leh, David pen a cikzethuai mahmah maw, mawhna bawl a mi tampi tak a that ding hong hi in ah, in tua in ah ama i bangci dia a gamtatnate hi zongin ah, ama i nasepnate hi zong tampi tak hong susia ding, nawngkaisak ding na na hi. Ahi hangin ah tua bang ding panin ah Pasian in ah na hehpih in ah na na khawlsak cin hi maw. A thu a nuai ah hong omsuk in cin, Abigail hi Nabal i zi tungtawn ah tua teng hong piang hi in ah Pasian a hun lap a, a na hotkhiatna ci ding maw, hih khialh nading pi pan Pasian in a na dalna, tua bangin ah mu hi hang. In lungsim ki-uk lo ahih kei leh ei i lungsim a i ngaihsut, i ut khat ultungsak a sepna, gamtatkhiatna khawng i a lauhuaina maw, i dang ah zong hong kimu thei in ah. In Pasian nasemte, Pasian tate pen hoihtak a kikem ding i hihna maw, i gal na tua hi kei leh i gal pan hong zo in ah, hong bangci dia, hong khialsak ding mate. Ei thanemna, ahih kei leh tua laitak a i lungsim a i puak khat tungtawn a na hong sem a maw, i bangci i lungkiat nading zong, i khialh nading ahi zong, Pasian tawh i kigamlat nading ahi zongin ah hong piang thei lua mahmah ahihna pen phawk gige ding le hoihtak a maw, Topa mah tawh kalsuan a, amah mah ki-uksak a i om ding a thupitna maw, hih lai munah David nuntakna tungtawn in ah kimu thei. Peter zu masa lian 5 neu 8na i zakzaksa maw, hih tengah na galpa uh dawimangpa in a valhtum ding mi zongin humpinelkai hawk bangin a vak kawikawi hi. Dawimangpa pen tua ding, valhtum ding mi zong humpinelkai hawk bangin a vak kawikawi ci. Tua ahih manin pumpi ki-uk unla kigingsa in om den un. Ki-uk ding, kiging ding mate. Tua bang i hih kei leh galpa in ah, dawimangpa in ah noptaksa in ah maw, valhtum ding a mi a zong a humpinelkai hawk bang a om i mawk ahih ciangin ah amah pen tua sungah i lut kha khen loh ding, i lut i puk loh nadingin ah bangci pumpi ki-uk unla kigingsa in om un. Mate, pumpi ukna, David bang tua hi ve, a pumpi ki-uk, amah i hehna, thangpaihna maw, tua kizosak ahih manin ah Pasian in ah na na khaktan hi kei leh a cikzet huai mahmah kithahna khawng maw, a tungmang ding na na hi. Pasian tawh kop a, Pasian tawh kalsuan a nungta a, ama kammal ki-uksak a, pumpi uk a maw in, tua bangin ah Topa i ukna sungah hoihtak a i kalsuan kei leh i khialh nading pen baih lua mahmah. Lauhuaina vive lakah maw, humpi hawk bang hong valhtum ding mah a om den khat a om hi mawk ahih ciang maw. In tua bangin ah i kidop theih ding hi tengah phawk huai mahmah hi. In tuni in ah tua teng hi in cin ah a neu 13na ciang in i gen mah bangin ah i nuntakna tua banga i kituah khakpih, i kizop khakpih mi a tuamtuamte om, pawlkhat pai khin, pawlkhat om lai, pawlkhat kimu nawn lo. Mate, in bangbang hi ta leh Pasian pen a tawntunga hong ompih Pasian ei tawh a om den. Tua mah bangin ah cikmah a maw a bei ngei lo ding. In, i lawmte khong tawh i kizopna kitat hangin ah maw, Pasian a pen tua bang hi lo, en hoihtaka amah i zon nak leh hong kem den, hong zom den ci mai diam maw, amah mah hong zong pen amah mah hi mah bangin ah, tua Topa mah tawh nisim a hoihtaka i ton ding. In, tua hi peuh leh, hih Samuel-te si a a pai hang maw, Pasian pen tua bang hi peuhmah lo ahihna. Tua ciangin ah, dena Samuel le David-te i kizopna tawh kisai in ah i gente a om mah bangin i lungsim sungah i phawk dingin ah maw, Samuel mahmah zong kiphatsakna le kihsakna nei het lo a, a sep ding teng sem a maw, ama i kivui nang khawng, ama i min a ding khawng, bangmah gam thu hi ta leh, midang tawh kizopnate hi ta leh, Pasian sangin a khat zong thupisak zong ngei lo a, Pasian mah a ci tinten ahihna, tuate khawng i phawk ding. Tua ciangin ah David nuntakna zong maw, Samuel tawh kizopna i et ciangin ah, a nuntak lai-in ah a it ding banga it, a zahtak ding banga zahtak, a thu hoihtaka mang ahih manin a sih ciangin zong va kilak a, a va kihel theih loh hang zong ama dingin ah poina om peuhmah lo. Mate bang hang hiam cih leh a si hi ta in ah, a sih ma a hoihtaka a sep ding teng, a man ding teng, a zahtak ding bang hoihtaka na semsa ahih manin hih pen phawkhuai mahmah mate. Cihte ahi zongin ah, tuni a i gente Nabal tungtawn, a diakin ah mi nih a kizoppih maw, David i kizoppih mi nih thu hi diakin ah, tuate en ngaihsun kawmin ah, Pasian deihna bang i nuntak theih nading le Pasian zia bangin ah, nisimin nungta kalsuan a, i ki-uk ding bangin ki-uk in ah, kigingsa in a om den hi lehang, i nuntakna in ah Pasian lungdamna le ei a ding thupha hong tun pelmawh ding hi ci-in ah tua teng ci ni maw, tuni a ding lungdam hang ei leh.